Ya. An dra-mañ a zo bet engavet e parrez Lanrivoare, lec'h ma ganet va zad dime. Va zad gant al Lanrivoare en 1925, hag en 36 ez eus bet goañ e lec'h ma eo bet sizhun paseet aze. C'hwec'h sizhunvezh. Ah, me espont edo. Ha yen du an edo hag a gwenn kann tout ar vro. Ha memes al lern a varve gant aon. Spontus edo. Hag en derez-se, Job ha Mari, Job e yoa da lein oh, etre daou deuet da zebriñ gant e wreg, Mari. Oh, por Mari lavar porkez paotr da zaouarn zo skalfet tout. Me ret eo dit mont adarre da, da gempenn keuneud. Ah ya, me renk echuiñ, abalamour me renk kas keuneud diouzh ma zeu. Da Landunvez, da Bouloujer, 50 fagot 'meus d'ober c'hoazh. Kijamant e vo echu 'benn berr, 'benn benn noz. Oh, pa, ma, dre va Doue deus yañ, pa glevi son an Angelus, deus d'ar gêr deus-tu ha servijoù 'vezo graet, roet an terbioc'h, roet boued d'ar c'hezeg ha d'ar mor ha kolo vignano. Hag a pres war soubenn, ya ya Mari mont a rin. Etu, pa n'oa echu an dervezh a ma Doue, mall o dea dont d'an ti da welet e greg ha da zebriñ soubenn, nag a pegen yen ez edo quoi. Hag a komañset edon da zebriñ hag edo soñjal nag a chañs 'm eus bet dimeziñ gant Mari, ar vaouez gwellañ yoa tout e parrez quoi. Ha me n'oa ne moa netra, n'on tamm douar ebet, hag en a chañjet ac'hanon 'bamour edon kourachet. Hag edon komañset da zebriñ aze, komañset da ober pedennoù da gentiñ, da gentañ a-raok drebiñ evel-just. Hag setu klevas an nor o strakal. Ma, piv zo ar c'hein zo d'an eur-mañ ya, diouzh an noz? N'eus ket amañ zo bet hag a c'hellfe ya redal le bihan na loan bihan hag a Hé, piv zo aze? Un den paour eo, kollet e hent gantañ. Oh, un den paour. Gwechall, al beleien lavare mat deomp-ni kaout ober aluzenn d'ar paour evit mont d'ar baradoz. Hag ar Bretoned zo bet kalonet vat ha tout ha memes e kidomp da c'heveleien evit bezañ kalonek. Eta, ha, ya, mat, deus e-barzh neuze, etu ingavet, ingavet en den, voilà, aussi. Ah, lec'h ma bask ganin. Oh. Bon, e koun a c'hell eus a bas un traoù, er, er bas. Emañ eo tad-kozh. Emañ, ma fell deoc'h emañ poltred an tad-kozh. Marv pell zo, met e dad-kozh, va dad-kozh a lakae poltred war, war ar chemeler aze. An tad-kozh aze, ya, setu, setu. Sapre gwazh eo. E dad yoa, yoa penaos marc'hadour kezeg e Lesneven e Plouider, Jean-François Leroy edo e, e, edo e, e dad, quoi. Mo zo Christian, ar roue. Ya. Mat, chom sioul, ya. Et tu, alors, e gad, porkezin, moi c'est. Oh, alors, deuit e-barzh, alors war deuit e-barzh, deuit en ti, oh, Doue bennigo, Doue bennigo, paourkaezh kozh, ya, oh, oh, da c'habler ma c'hwiton, Job, ah, me zo tont da Groaneg, hag emaon o vont betek Trebabu, Ar Groaneg, Trebabu, 50 kilometr, morse, dindan an amzer spontus, morse. Da petra mo vont keit-se da Groaneg betek Trebabu? Da gas keloù d'he c'hoar va mamm, lâret dezhi va mamm a zo prest da vervel. Ha, ya, oh, lar Mari, petra en gave get ho mamm, va Doue, lato? Ya, oh, ni n'eus ket bet chañs, va zad zo bet lazhet e brezel Kempevarzhek. Aon e verda eo. Oh, ya, hag goude-se peogwir ma mamm eo tougen ac'hanon, me zo ganet un tammig handicapé, 'm eus kemmet al lagad, ha gant e c'har a-dreuz evel ma 'm eus, ne c'hellan ket gounit va bara. Oh, deuit amañ da zebriñ ganeomp, prest eo ar soubenn hag a kig a farz a zo ivez. Ya, ya, lâr Job, amañ n'eus ket den, den all, maouez all, gouest d'ober ken mat ha pred. Ar kig a farz e pec'ho, peogwir atav 'vez. O lodenn an hini paour ha te zo icho ha digemer mat dit an hini paour. Oh, nag a chañs am eus lâret dit, nag a chañs! Me zo temen handicapé. Peogwir va mamm eo touget ac'hanon hag on ganet gant e lagad nemetken hag a c'harr a-dreuz evel-just. Ya, ya, ben azezit. Alors setu, ober pedennoù. En anv an Tad, ar Mab hag ar Spered Santel, bennigit ar bara-mañ a roit da zebriñ d'ar re n'o deus ket. Ha setu gwir eo tout e pedennoù evel-just, hag a drebet soubenn, targouilh soubenn. Ah, kig ha farz targouilh eo, ha lupik e-barzh evel-just. Oh là, mont a rea gantañ. Ha e plijadur gwelet trebi. Ha e chom kargo e gof, ya, e chouje. Enfin, e Job ha Mari, ya. Hag bremañ lâr an den evit mont da gousket bez zo kustum da vont war ar c'hrozaout pe ar c'haokezeg war ar c'holo o pase mat. Oh la la zo amañ 'vez kreget sañset an dud. Amañ emañ gwele kloz amañ dirak ar chemiler. Hag ar chemiler an tonton Doue d'e bardono marvet warlene a lavare gwele kloz-se 'vehe graet da c'houta Ar wagon première classe. Hennezh 'vehe tomm atav 'kichen e chemiler. Oh, wagon première classe! Ha c'hwi eo hor traoù ha pegen mat 'vin-me aze! Oh! Mat eo setu da c'houde pedennoù me zo vont da gousket 'barzh ar wagon première classe neuze hag e kouskin mat ha warc'hoazh e rin c'hellin mont war va hent adarre betek va dintin lâret dezhi petra c'hoarvez gant va mamm. Ya, met lâret din A-raok mont da e wele, amañ ez eus c'hwezh vat e cheminoù. Oh, pala! Amañ! Ya, tiens. Gast. Ha ich eus kudennoù, hein. Hag an demañ, dre va faot. Kemer emañ. Ah, emañ motre, ya. Tiens, oui. Emañ. Petra zo amañ? Nag ar c'hwezh vat a zo amañ? E cheminer petra zo e-barzh? War an den Oh, a zo an dud dre an eo. An ar mor, hag ar c'hoarenn, an aer, an azi. Ma deuit kouliset aze pep hini e vo gwerzhet 50 pep hini. Ah, evit dont da gentañ eo an mor, me c'hoar an traoù eo, ya. Oh, an 50 pep hini. Ah, an dre Ha pegen brav eo ar c'hwezh vat neuze! Oh, ya, ya, Job! Ar re-se 'peus graet outo an elez hag ar sent, quoi. Ar re-mañ ar sent, ar re-se an elez, les anges et les saints. Hag a varen, evel-just, a zo dalc'h dezho, e vezo graet outi le Père éternel, an Tad éternel, pe honnezh a chom atav war e skuilh, an Tad éternel, an elez hag ar sent. Oh! Oh là là, ne ket goulennet james kement all gant an paour. Ah, me, en ur vont da gousket e soñjan na pegen brav an ti-mañ, ha tud mat, hag a ran traoù brav, ha traoù mat evel-just. Eh ben setu, noz vat deoc'h-c'hwi, ober er pedenn bennak evit soñjal ouzhoc'h-c'hwi. Eus an kaezh evel-just, ya ya. Noz vat deoc'h-c'hwi, a-benn eus Doue deoc'h. E tu aet an paour da gousket barzh ar gwele-noz. Met kreiz an noz, Job ha Mari a foz an ti barzh ar gwele-noz all. Klevet un traoù strakal klak klak, nep, me ivez, me ivez. Oh là Job, diwall Mari. Emañ an paotr o vont da laezh d'ar nag sell. Eh oh là Job, e zo da glask ur banne dour war er maez eus bras petra e kudenn ivez. Ken a glevas, ket hervez, me ivez, me ivez. Hag a Non ivez. Hop, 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 hop. Ha setu e ya en nor e-kichen an nor hag an nor o gwic'hal. Ha kenavo tud kristen, mont a ran e lenn gant an elez hag ar sent. Bennozh Doue lâran deoc'h, an tad eternel laosk an ganeoc'h.